Salama' makaren sia salama' sitammu lako kita sola nasang. Mekatabe'na' lako mintu' to parengnge' tu ma'dioren lan te tarampak kamasussan, tabe' lako to ma'parenta, tabe' lako mintu' majelis gereja tu ma'dioren, duka mekatabe'na' lako mintu' torro to matuangku sia lako kita sola nasang. Lan ullingkai te katuoan pa'kamaseanna Puang, moiraka na nenne' sisonda situka' te mai a'gan dadi, apa takatongananni kumua iatu pangrondongna Puang inang tontong payan lan lingka katuoanta sola nasang, la'biraka lako mintu' rapu masussa, kumua randuk jo mai direncana te sara' lan te inan sae lako attu totemo, nalambi'i attunna tu diona sara' ma'parokko alang, tontong tu pa'kaboro'na Puang lan lingka katuoanta sola nasang. Iatu sara' la talaolai lan te makaren totemo, bunga'na pembukaan, ma'penduanna kamenomban pa'pakatana, tu la nasoyanan Majelis Gereja Jemaat Tandung, ma'pentallunna penyampaian jo mai to ma'parenta, sitarru'na penyampaian jo mai tondok, na ma'pennannanna ungkapan hati jo mai keluarga, dan yang terakhir penutup. Tabe' lako kita sola nasang, tapatu'tunni tu penaanta sia katuoanta, tasiumpu' Puang lan kamenomban pa'pakatana, lako taunna Puang tu la unnangkaran pa'kamayan, dengan penuh kasih disilahkan. Selamat sore untuk kita semua. Mari Bapak Ibu, kita siapkan hati dan pikiran kita untuk sama-sama memuji memuliakan nama Tuhan dalam ibadah pada sore hari ini. Mari berhimpun menghadap Allah. Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan. Sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Sebab itu kita tidak akan takut, sekalipun bumi berubah, sekalipun gunung-gunung bergoncang di dalam laut. Sekalipun ribut dan berbuih airnya, sekalipun gunung-gunung goyah oleh geloranya. Tuhan semesta alam menyertai kita. Kita sambut tu Yesus, kawan yang sejati. Yesus kawan yang sejati bagi kita yang lemah. Tiap hal boleh dibawa dalam doa pada-Nya. Oh, betapa kita susah dan percuma berlelah bila kurang pasrah diri dalam doa pada-Nya. Jangan kau berputus asa, pada Tuhan berseru. Ia ada padanya. Ia tahu kelemahanmu. Naikkan doa pada-Nya. Rumpun keluarga dan kita semua yang boleh hadir saat ini. Kita yakin dan percaya bahwa pertolongan kita dalam ibadah saat ini adalah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Amin. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Dan menyertaimu juga. Dari keluarga. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Kelaparan-kah, ketelanjangan-kah, tak satu pun, tak satu pun. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Aniaya-kah, penderitaan-kah, tak satu pun, tak satu pun. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus, Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau, Yesus, sahabatku. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Kelaparan-kah, ketelanjangan-kah, tak satu pun, tak satu pun. Satu pun seperti Kau, Yesus, Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau, Yesus, sahabatku. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus, Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau, Yesus, sahabatku. Engkau, Yesus, sahabatku. Mari kita mendengar litani penghiburan dari Ulangan pasal 31 ayat 6. Kehidupan bukanlah suatu kondisi di mana kita akan selalu berbahagia dan mendapatkan segala sesuatu yang kita inginkan. Kehidupan adalah suatu di mana kita akan dihadapkan oleh baik itu kebahagiaan maupun kesedihan. Dan firman Tuhan, "Kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Janganlah takut dan janganlah gemetar karena mereka. Sebab Tuhan Allahmu, Dialah yang berjalan menyertai engkau. Ia tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Hai jiwa yang penuh sesal. Hai jiwa yang penuh sesal, mengapa engkau berkeluh? Sebuah rumah yang kekal telah menanti datangmu. Tenang dan teguhkan hatimu, tenang dan teguhkan hatimu, tenang, tenang, teguhkan hatimu. Tuhan, tukkukan dio olomi. anna la makarasan. Pagarri'kan, o Puang, da mirambunanni tu kalemi. Kiperasaimo magasa tonganmo kisa'ding, angkarankan Puang, da naranggang penaangki, umporannukomi. Papayanni Puang kamala'biran kuasammi, da mieloranni tolino manampami, la sabu, o Puang. Papayanni Puang kamala'biran kuasammi, da mieloranni tolino manampami, la sabu, o Puang. Kita akan membaca dan merenungkan akan firman kebenaran Tuhan. Mari mempersiapkan dari Roma pasal 7 ayat 15 hingga ayatnya yang ke-25 bagian A. Mari kita berdoa. Tuhan, di pelataran duka ini, kami sungguh tunduk di hadapan hadirat-Mu untuk segala keterbatasan kami, Tuhan, dalam setiap langkah kehidupan kami. Biarlah Tuhan yang terus menjadi sahabat yang sejati bagi kami, untuk semakin dikuatkan, diteguhkan untuk menjalani kehidupan ini. Tuhan yang ada pada kami masing-masing, memampukan kami untuk memahami firman Tuhan saat ini, dan memampukan kami untuk menjadi pelaku-pelaku firman dalam kehidupan kami. Bapa dalam kerajaan surga, bersabdalah, sebab sesungguhnya kami telah sedia untuk membaca dan merenungkan akan firman kebenaran-Mu. Di dalam Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Ayat 15 hingga ayatnya yang ke-25 bagian A. Sebab apa yang aku perbuat, aku tidak tahu. Karena bukan apa yang aku kehendaki yang aku perbuat, tetapi apa yang aku benci, itulah yang aku perbuat. Jadi jika aku perbuat apa yang tidak aku kehendaki, aku menyetujui bahwa hukum Taurat itu baik. Kalau demikian, bukan aku lagi yang memperbuatnya, tetapi dosa yang ada di dalam aku. Sebab aku tahu bahwa di dalam aku, yaitu di dalam aku sebagai manusia, tidak ada sesuatu yang baik. Sebab kehendak memang ada di dalam aku, tetapi bukan hal berbuat apa yang baik. Sebab bukan apa yang aku kehendaki, yaitu yang baik, yang aku perbuat, melainkan apa yang tidak aku kehendaki, yaitu yang jahat, yang aku perbuat. Jadi jika aku berbuat apa yang tidak aku kehendaki, maka bukan lagi aku yang memperbuatnya, tetapi dosa yang diam di dalam aku. Demikianlah aku dapati hukum ini, jika aku menghendaki berbuat apa yang baik, yang jahat itu ada padaku. Sebab di dalam batinku aku suka akan hukum Allah, tetapi di dalam anggota-anggota tubuhku aku melihat hukum lain yang berjuang melawan hukum akal budiku dan membuat aku menjadi tawanan hukum dosa yang ada di dalam anggota-anggota tubuhku. Aku manusia celaka, Siapakah yang akan melepaskan aku dari tubuh maut ini? Syukur kepada Allah. Amin. Firman Tuhan. Di hati. Salama' tuo lako kita sola nasang. Iyo. Jong mai bagian alang, takua tu te bang suara kurangi. Salama' tuo lako kita sola nasang. Iyo, kurre sumanga'. Biasa napokada Ibu Pendeta, nakua iake dipebali siapi, berarti den siapa katuoan to lai. Masih ada kehidupan ketika kita merespon. Segenap rumpun keluarga yang ada di pelataran duka ini, bahkan kita semua yang boleh hadir saat ini. Beberapa hari telah dilalui dengan beberapa rangkaian kegiatan sekaitan dengan prosesi pemakaman orang tua kekasih, nenek kekasih di tempat ini. Hingga pada saat ini kita tiba pada prosesi ma'parokko alang, attu totemo iatu torroan dipotomatuanna, torroan diponene'na, tatiromo sola nasang, dipopengkalaomo do mai banua, jongmo to alang totemo. Kefanaan dan keterbatasan hidup kita sebagai manusia. Firman Tuhan yang kita baca dari Roma pasal 7 ayat 15 hingga ayat yang ke-25 bagian A, di sini memperlihatkan kepada kita gambaran tentang sebuah kejujuran dari Rasul Paulus tentang diri manusia atau keberadaan manusia. Paulus di sini meratap tentang betapa rapuhnya manusia. Dikatakan, "Sebab apa yang aku lakukan tidak aku kehendaki, tetapi apa yang aku benci, itulah yang aku perbuat." Yang lemah. Kita terbatas, kita lemah. Kuasa dosa dalam kehidupan kita. Kematian menghentikan semua rencana kita, membuat hati kita remuk, hingga kita merasa bahwa kita tidak punya pengharapan lagi, kita tidak punya kekuatan lagi. Diturunkan dari rumah tadi, mungkin segenap keluarga, anak cucu merasa sedih. Ba'tu den kita ma'kada kumua, pirang allomora la sisolaki inde nene'. Kita sebagai manusia yang terbatas, manusia yang rapuh, dan ketidakberdayaan itu. Ini yang ke-24 bacaan kita, bagaimana Rasul Paulus menutup pergumulan batinnya yang berat itu. Ia sempat berteriak kesakitan, "Aku dari tubuh maut ini." Dan langsung di ayatnya yang ke-25, dan ia mengatakan syukur kepada Allah. Ma'din takua lan attu totemo, lanki' kamagasan. Sungguhnya orang tua, saudara-saudara, sepatutnyalah kita dalam kehidupan ini, suka dan duka, mengangkat syukur kepada Allah. Kesempatan untuk menyadari setiap keterbatasan kita sebagai manusia yang penuh keterbatasan ini. Kematian bukan akhir, tetapi batas dari setiap kerapuhan kita. Tubuh selaku orang percaya, maut tidak lagi memiliki kuasa yang membinasakan. Karena di dalam Kristus ada kemenangan. Kristus telah datang menjadi hamba. Ia masuk ke dalam kematian dan bangkit untuk mengalahkan maut. Saat ini kita masih menangis, keluarga menangis, tetapi itu adalah hal yang manusiawi. Lepaskan dari maut yang fana. dan menuju kebinasaan yang telah dikalahkan, menuju hidup yang kekal. Bagi keluarga yang ditinggalkan, mungkin saat ini kekuatan terasa habis, tetapi mari terus mengarahkan pandangan hanya kepada Yesus. Syukur dalam kehidupan kita, sumber berkat dalam kehidupan kita. Ada kepastian bahwa perpisahan ini bukanlah perpisahan yang sia-sia. Kan kekuatan, ketabahan, dan damai sejahtera terus mengalir di tempat ini bagi segenap rumpun keluarga, bahkan jemaat Tuhan. Roh Kudus memampukan kita untuk melakukan firman-Nya. Amin. Mari kita tunduk sejenak. Tuhan, sungguh kami terbatas dalam kehidupan ini, tetapi firman Tuhan saat ini mengingatkan kami untuk terus berserah diri hanya kepada-Mu, ya Tuhan kami, yang akan terus menolong kami untuk terus setia kepada-Mu, ya Tuhan. Karena itu, ya Tuhan, meteraikan firman-Mu ini, kehidupan ini, terlebih bagi segenap rumpun keluarga di tempat ini, untuk menjalani kehidupan yang Tuhan masih anugerahkan. Bapa dalam kerajaan surga, inilah yang menjadi pengharapan kami. Di dalam Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Aku menasihatkan kamu, supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, dan yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Bila duka menerpa, janganlah kau sedih. Jari Yesus Tuhanmu selalu. Bukannya hidupmu sendiri, kasih Yesus selalu besertamu. Pasti memberi kedamaian yang penuh, Dia batu karang yang teguh. Hidupmu bagaikan daun segera yang Tidak naik kami. Dia batu karang yang teguh. Yesus pasti memberi kedamaian yang penuh. Dia batu karang yang teguh. Kita ulangi. Pergilah, tetaplah kuat, meskipun dalam kesedihan karena kematian, tetapi biarlah pengharapan iman kita terus bertumbuh di hadapan-Nya dan terimalah berkat-Nya. Kiranya Allah mengasihani kita dan memberkati kita. Kiranya Ia menyinari kita dengan wajah-Nya. Amin. Tu torro rapa' lan te kasipulungan. La tumengkaki' lako sara' sitarru'na iamotu penyampaian jomai to ma'parenta. Denraka Ne' Kapala? Tengkaki' lako sara' sitarru'na iamotu kada kurre sumanga' bu'tu penaa jomai mintu' rapu masussa lako perwakilan keluarga. Dengan penuh kasih disilakan. Pertama-tama saya ucapkan shalom kepada Bapak Ibu yang hadir pada sore hari ini. Selamat sore menjelang malam. Mewakili keluarga, kami menyampaikan terima kasih kepada Jemaat Tandung yang telah melayani kami mulai dari awal hingga pada saat ini. Itu berarti kami tidak sendirian di dalam mengalami kedukaan pada saat ini, tetapi Jemaat Tandung juga turut mengalami duka cita. Dan juga kami ucapkan terima kasih kepada Majelis Jemaat yang telah berusaha, berupaya untuk mengatur pelayanan di dalam keluarga kami saat ini. Dan juga kami ucapkan terima kasih kepada pemerintah, dalam tanda kutip, Lembang Tandung La'bo', yang telah memberikan kami izin di mana kami telah meminta izin pada saat itu bahwa kami akan, jika tidak ada halangan-halangan yang lain, kami memulai tanggal 7. Dan puji Tuhan, berkat kesiapan daripada aparat Lembang itu, kami ucapkan terima kasih dari keluarga. Begitupun juga di dalam tondok yang begitu juga turut ambil dalam berbagai macam kesibukan kami. Di dalam pemondokan kami yang tidak mengenal capek, hujan, bahkan apa pun yang kami lakukan, beliau tetap bersama-sama dengan kami di dalam pelaksanaan pemondokan ini. Itulah yang tidak dapat kami balas kepada Bapak, Ibu, saudara-saudara, tetapi kami yakin bahwa apa yang saudara, Bapak, Ibu, bahkan Jemaat Tandung, kami hanya mendoakan kepada Bapak Ibu supaya Tuhanlah yang membalas setimpal dengan apa yang Bapak Ibu perbuat kepada kami. Tiada kemampuan kami, hanya bersandar kepada Tuhan. Dan saya tidak akan panjang lebar karena Jemaat Tandung akan melanjutkan pelayanan. Yang pertama di To'dengen. Itulah ungkapan hati kami dari keluarga. Tuhan senantiasa memberkati kita sekalian. Mungkin itu aja yang kami sampaikan. Kurang lebihnya kami ucapkan terima kasih. Tuhan senantiasa memberkati kita semua. Shalom. Dennopa na Puang tontong umpamatoto'komi sitarru'na katuoan, duka passanan tekniko, la'biraka lan te sara' la dipatu lako. Iamoto tu sara' tu taolai lan te makaren totemo, mohon maaf ke denni kada-kadangku sala, na mitiromo, mane melada'na'. Salama' makaren lako kita sola nasang. Puang tontong umpassakkeki'. Jadi, kalau sudah aku bicara begitu, saya juga gampang cari kawan-kawan yang mana. Karena kawan butuh kejelasan juga. Tidak mungkin saya panggil-panggil, tapi Bara Kevin.